Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 ken 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagi kwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gaputa di kay matagdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggap yo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaten yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oday ka tagasgasatan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idinabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo no na ituding akas to'y ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid-kid dawak iti apo. Wen anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wen. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na nanang? Wen anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apagisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsan asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Inauluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ti dadum apos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nawan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti aginaabalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagijay nga agina. Asida giti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami ijay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagijay nga agina. Tawan ti amuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka diti daga-dagiti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, asidag iti waig. Mayat nga ayo yang dagiti baka. Iso nga ron akayat kong aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y laan nalaka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu aso katanda. Di pagpagnaak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nangukot ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibiyangan dapay ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dayta tinangag ko nga imbaga ni tatawal do kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik. Iso nga addaak payla dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane nakita na kano da Waldo. Suksukatan da ti alad ti pangibulbulusan da iti baka.
Amang ano aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod kano ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da kano pa'y ti pagpagnaan ni Jane, ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Naagom da kita iti daga. Nangag kano pa'y ni Jane, apakialad da kano ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis day jay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y tibis day jay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At kanu panggap ti pamilyam ang mga alad iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka day? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adida iramraman nga aladan. Oh, adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asa pulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukwa may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan. Apay kumasanan. Ay, saan nyo agarawan ijay? Ha, manmandaran nakadi, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan lang nagpasyar. Ang iti pa tsindaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maaramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da amo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay abanda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wen asidag iti danom apaginumanda. Nasaya at nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay ti apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin ti mausar nga aggarden. Wen nga rod. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tantuman ti agbalitok iji waeg, masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Amangan no adumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol mapanta iti adayo akarayan makibalitok. At ka din impatak deryo apos ti ija si dagtiwain. Addahan tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matendag iti barot nga alad. Di dan to makastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandala ang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ije nagbalitok ta diso.
Ay, ijay tumadan ti papananta, tapno makaurnong ta. Una nang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ije adiso. Iso ang nakaalata iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maalata, ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado, tinaalata. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta a bendisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay, nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda, ngam saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis, kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka, anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot, anang sakop iti dayjay adaga. Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ko tinabalito kanta. Barang makita tati kabagyan day di taatang mong abogado, tayo mantakan ko ana. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wen anak, nadamag ko anabayagayam nga adadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapanda iti Amerika. Wen, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Ama nga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo as sinakop da tatapuldo. Anya ka di datay kigamam. Naglidem tarupam. Basaem, naggapo iti maysa nga abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga abogado Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat no agtultuloy iti kaso, maawanan da iti kwarta, kat di dan tumatla ituloy. Wana. Anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Wen anak ko, mala agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Wen nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon, kan nagbusan, adabin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Wen nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di di imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Naaksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hangam adamot gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Hindi imbaga ti abogado, akasuhan na tayo. Imbaglakit din tanasingpot dagijay nga agina. Imbagada asaan dan nga agdarom.
Isubli tayo lakit di ka no. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dan ti inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpet da nga agina. Napakumbabada. Huwan nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, iti bagat ti abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pay lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amadi tinaramid tayo. Iso asaan tayo nga ulitan timang tagikwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakes ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngag iti sao, ngam di na matungpalan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, nga malipatan na adagos, kalpasan ti yadayo na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken. Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal amapan ijay bangir apuraw. Ay, wan. Iso asambutin ta. Ay katwa na nga road. Imbagkit di ta saan ta amala daw nga agrab. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agrab ti anak ta ni Jordan. No di pa'y lagunay. Ay sos, maladaw taon nga agparaab. Ada ka mat dito'y nga gililad. Di ka maagraab tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Da nagyulakid din aya. At dan tumanan sumangpat adanom. Ay sos, mabayag ton nakidit nga rod ti danom. Ala, tamapan kami to agrap. Ingkan, saan aday tagil ilad tin into narem? Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masango? Kasano no yalis danton ti danaom? Ay, mapanak to. Agawit kayo din. Ay salbag, palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat ko mat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo. Ay, awan kas-kas kan ti bagbagana. Apay ko mga awan kaus-uskan na. Saan mun nga amun? Apay ko maasaan ko nga amuan. Awan ka di ti karbangak amang mo. Imbagana nga road, amapantakan o agraap. Saan ko paimot nga road? Amasango, tanasapa paimot. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang. Pinagawid ko tas ang kadagulit na ngamin, nga inakan o agraap. Ay, wan ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di ka matmapan.
Na, may sakamat. Ay, agparaupak to ah. Into no mayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammomet nga awan ti tudunan. Jay la irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan ang mapanan agraap. Imbagak, ang magpatinggan sa laitiwen, madimot agunay. Ay, dayta mo ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di na mo't aramidan. Ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ang maisubli ti danom. Nala daw ton nga agraap. Ayan niya nga, ay no day tate kayat na. Di awan papabasulan na. Di nakit agawaan ta dapay danom. Ay, Kasanaon no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na di pa'y maapit no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay nalaklakayan na di makainaknakam ako nak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Ammom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom. Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan ah, dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Ay, jay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaapdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraab. Kaano nga tangay sublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabanger apurok. Ialis da pa iti sabali apurok. Dito ngamin ti mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok, sakbay ama isubli dito iti danom. Katwan ah, tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka di nga imbagada? Asaan ta amag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabangir apagnaan. Isong matimbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartat kan managdakdakas. Ada bisikleta. Patarayak nadama nagdaktakas anabartak. Ngam sinalungasig mo tibilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidin. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y ta amag na. Nagadayo di apagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Ada nang barsak kanyak ididalan ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo ken lola saan ta amag na ijay. Nagnakamot latta. Nagbisikleta akmat. Mabalin kulat ako mga itarayan ida. Ngam ti ba to, saan mo ana itarayan? Addakat nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ang barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ang barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Biro kag tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan madana ng ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, jak mo't amaw, apaw. Ada ka di ibagam kadakwada. Wen ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus. Saan ka di nga imbaga aming nga awan ti magnaijay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalata, lola. Iso nga'y di nakadanon ni ijay pagadalan. Adda bukol nan. Dayta ti makagapo no apay nga imbaga aming nga awan ti magnaijay. Nasulpang mat ngamin, lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapula sirmunak manan. Bareng denggan nanti sao. Naisag maklakat nga raw. Tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakita ka kasibsibo na. Apa niya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior.
Sang kaibaga di da magmag na ijay, tayo yang dagiti luko-luko at taaw. Masapul apalagi panmananday nga ubing. Ipanakal na ti bisikleta na. Sana balikan o tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikken kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisikleta ti pagtangsit na. Jakman amo iti dayjay nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata amo ti agnakem no adadakdakes a mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol iti muging mo. Binarsakdak ijay shortcut na dalan, tatang. Anya? Nakita mo ka di? No asino tinangbarsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunang ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisikleta. Numakita da nga adda kadwak. Mabutang dalaki day. Lakid di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaron ta ti bisikletak, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko ama panda ka no balsan tinang barsak ka ni Manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na, unay mo dagijay nga agama. Ay, kaya't dasawan, mangdangranda iti padada tao. Wen nga rod nanang. Kasta ati kayat naasawan. Imbag no awan tidak sa mapasamak kadakwada. Sapay kumatakas ta, nanang. Tatang, adamotin kayo nakabalangan iti dalan. Ala. Wen nga agpaiso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. Adarin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta. Tapo maunautan. Wen. Kasanon, awan samat pagnaantan. Hala, impos mo ti pilit tatang. Linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. aglipastan. Awanan ti bisikleta, tatang. Sigurado nga lang daday jay. Pati tay kabarbaro abunang ko. Jack amuno yan na. Awan mo ten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanijeskwilaan. Awan mo ten aramatag abunang ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakid din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang ano talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Dita ko manapnapan ni Jayan. Awanan. Ewan nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kastatid sorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Ayan nga iti bisikleta. Ado nga minti managdakdakas ija shortcut nanang. Timaray kami Ta pinaapos na ti pilit ti bisikletak. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang kaibaga datatang kananang nga awan ti magnaijay, taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisikletak? Gapo iti kinasulpang yo, napukawan kayo lakit nga rod. Mabuti nga kung amag na ijay nanang. Nagadumo ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo, adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak tumagmag na ijayon. Ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapasyar ka magtatang. Ay napan ka ka din ijay talon mau. Saan pa ay tatang?
Limabas ka kadijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami. Ngam jay talon mo, di pa'y nagdawa, ta nagladaw mo't anaraupan. Di pa'y nagdawa? Ay, kinuawan danumnan. Agreng-rengatan ti dagana. Awang mga mintudunan. Saanay na makadawa nukas jay, tamagango di pagay mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kadagiti nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay na, nung kumata nakikidan ka mo't hindi nagparaap kami kaninanang mau. Di agpagapas ka kumamot tayo. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag iday iti imbagak nga yung kagraap. Anya pa'y itanti ka nan mingay. Awan mat maapit may. Ay, Sapay nangina ita ti bagas. ay suruam nga irutan ti barikas mau. Tawam makanan nyo ako naam. Delikado no awan apit tatang. Awan kanan may. No dimngagak kumakan kay di. Saan kami kumangagrigat ita? Wala. Gapo iti kinatangkan ti ulo yaw. Anya naganab yaw. Napukawan kay lang arudan. Agbisin kayo pay. Isungag balbaliw kayaw na. Napatag ti sao, no ammo atong palan, ngam no yaling-alang mo, amangan no agbabawi kanto. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 27. Ti tao asaan analintag, kat pakarurudan dagiti agar-aramid iti umno, ngem tinalintag ti dalan na, kat makarimon kadagiti nadangkes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Agyaman na kapo. Iti barumanan nga agsapa. Nagsaya at ti singising ti init. Ay, Anyo dyan bayak. Kasla basura mat. Kita akman. Naimbag nga oras mo, pare! Oh, apay akas lang naliday ka, mait. Ay, adamanan ng ibelang iti basura na dito arubayak. Kanayon lakas toy. Naglalawak pa'y mait. Ha? Nabubulok. Kung saan na nabubulok. Huwag ngagpaiso. Kan, Anya timangot ko. Kaslan na bunglog nga niya. Ay, awan mo manaknakam tinagbasura ditoy. Isungayin nak man nagreklamo ka ni Kapitan. Parang matiliwan da no sino ti agibas basura dito eh. Awan pare, amangan no sana maaksyonan ni Kapitan, numapan kagreklamo ken kuana. Apay akastati ko nam. Ay, napana kong nagreklamo. May papanijay madi nga angot nga agtaw di ti kulungan ti baboy ti negosyante ani Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamanungal daw. Ngam aging gaita, di pala naaksyonan. Isu akinunak iti bagay, saan kunton nga ibut-butos. Tani, umadan ni manin ti eleksyon. May mayat pa'y no si kanton ti sumukat a kapitan. Anya? Ay, di ka man mangrabak pare. Isa, dua, talo, upat, lima. At to'y kumpadre ka kapitan. 5,000 dayta. Ket agyaman akmanen iti tulong mo Awanan yaman na Don Dolfo. Basta sika.
Kan tinapatag, matuloy da ito na panunot yung pagkwartaan tayo. Agpaisot ako na, mga kumpadre ka kapitan. Sigurado adakal ti maala tayo akwarta, kadagiti kayo ang mapuka ni Jebantay. Saan la day ti mabalin tayo apagkwartaan? Mabalin tayo pa iti agipatakder iti resort ijay. Buwan ngagpaiso, Don Tulfo. Ken gaputan na siminto ti kalsada dito'y masakupa ka barangay. Adun to dagiti turista nga umay. Husto ka, kumpadre ka kapitan. Ket no na ipatakderen ti resort, dakkel to na kwarta ti mabingay mo. Kandi kagdanag, kumpadre. Gaputa suportaran ka iti sumaruno nga eleksyon. Namnamak dayta, Don Tulfo. Ni, si kamot gayam day tamanong Omar. Ay na, mangkigkigtot kamat. Apay ngay bulang mo ti basuram dito arubayak. Pagbasuraan ka di dito labnay? Kwa manong, day tamat ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kanyak. Kunana, makatulong kano kada kayo dagito abasura. Ken imbagam kano, adito'y nga ibelang mi dagiti basura mi. Awan ti kas nang imbagbaga ka ni Don Dolfo. Apay, gaputa basurero aklang, kasta? Kwa, kasdi nga rod manong. Sana gaputag kalkalkalak lang iti basura, kat kastamot ang daramidin niya. Ala, no kastamot lang. Agkikita tayo di barangay hall. Omar, sana mabalin nga idarom ni Don Tulfo. Gaputasan mo't nga iso tinangibulag iti basura iti arubayam. Anya? Kat no agdadata nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura iti arubayak, kapitan. Ada ka di ebidensyayo nga iso tinangibaga ka ni Labnay, nga ibulang na ti basura na ijay. Kasanungay no sadut lang ni Labnay, ang mangipan iti basura iti pagbabasuraan. Ha? Mamati ka iti bagak, Omer. Naku nangamin kanyak ni Don Dolfo. Ano da dumakit sadut ni Labnay. Isadya kun mas daaw. No apay nga ijay tinangibalangan na iti basura da. Marurudak ka ni Kapitan. Agpay sumot gamit ibagbagada. Akanunungan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga, met pare. Ket, anya nga tinapasamak iti ipapan mo ijay. Jak impagaro pakas jay gayam ti ibaga kanyak ni Kapitan. Pare, agpay so tinakunan. Uray kunak nga ireklamo ni Don Dolfo. Dinakdengdenggan ni Kapitan. Awan na talaga ti maramidan pare. Gaputan na singed da nga gayam. Kanayon kung tubay makita ni Kapitan na mapmapan di tabalay ni Don Dolfo. Nadamag mo pare. Di anak ni Marcela na ospital. Ne, anyat na pasamak. Dinungpar kano tinangisit ako tse. Ngam intarayan kano jay driver. Anya? Naimbaglaan ngayon, tada nang ipan adagos iti ospital. Ay. Kinapudno na, bumulbulod ni Marcela kanya kiti kwarta. Ay sus, kaasimot nga rod. Ne, rugyam sa matan tagi patakdar iti resort, Don Dolfo. Nakasagana matan iti materiales. Wen, kumpadre a kapitan. Maya ta may patakdar adagos ti resort. Tapno makakwarta ta adagos. Kasta ka di. Nasayat nga rod no kasta, Don Dolfo. Mabit lang. Oh, atoy. Kumpadre ka kapitan. Alam da ito yung 10,000 pesos. Imbag lang igatang mo iti kasapulan nyo iti balayo. Ay na. Kasto te kayat ko, Don Dolfo. At damanan igatang ko iti naimas asidaan mi. Agyaman ako na, Don Dolfo. Awanan yaman na, kumpadre ka kapitan. Basta sika, awan problema. Kenam na maam to, adakdakkel to manenti itad kuken ka, numalpasen daytoy resort. Ay, nailako kong dagit na nakalkal ko abote. Atakan plastik. Agawid ang kadagos. Tayo nakagdigos. Panagbimisa ita. Katjak kahit timala daw. Sayang no jak masangbot timisa.
Mas nagtartaras ka mat, Omer. Apay, kamkamatan na kaya ni bakit mo? Ay, saan ka? Kaya't ko lang nga agawit adagos. Tayo nakagdigos. Sambutak nga mintimisa ita. Ha? Ne, makimismisa kay gayam. Uwan, Kapitan. Nabayagan na makimismisa. Jak liwliwayan timapan. No kaya cho? Intay makimisa, Kapitan. Awan oras ko ni tamisa-misa, Omer. Importante ti papanak kita. Importante mo ti makimisa, Kapitan. Gapo ta istotial daw, panagdayaw. Ken, panagdawat iti pamakawan ti Diyos. Kang runana, istotial daw nga agyaman tayo kadagiti inted na grasya. Ikagit din. Tapnusan ka amala daw. Nagmayat at talaga ti agkape. Kabayatan ti panagtugtugaw di ti paraangan. Ni pare Omar met day ta sumungad. Pare! Umay kape agkape! Addan nakasagana dito'y atinapay kan kape. Ay, sige man ngurot pare. Ay, aginanak date. Kagap-gapok namin ni Jejang siya pa naglako kadagiti nakalkal ko a basura. Eket po na. Gabi ka. Kabayatan ti panagis-istoryata. Ay, magkukot na saya at kanong ti kasasadya anak ni Marcela. Remor ka din ni hospital, pare? Wan pare. Kahit nalaos ti panagyaman na, gapo ti intad mo a kwarta, ana inayon iti pinagbayad da di hospital. Pare, amangan no kayat mo ti agtaray, kas kapitan. Tani, umadanin ti eleksyon. Anya? Kapitan? Pagkat katawan, nakmat. Amumat high school latin alpas ko. Nagtarayak iti dayta posisyon. Maabaka ka. Awan iti kwalifikasyon arumbeng anakalpas ka iti kursaw. Tapno agkapitan ka. Ti kunana lang ijay. Basta you can read and write. Kan may sa, kasapulan ti barangay tayo ti kapitan. Nga amo na ti tumulong kadag iti kabarangayan na. Manong Omer, si kamat gayam tamasabat ko. Nadamag ko kan ni Eman nga inalukoy nakaatumaray kas kapitan ti barangay tayo. Nakafile ka din iti kandida, Sim? Ay, ako dakpay na kay kadang. Ay, among ka di? Sikat ti may sa anam namaan mi atumaray para kapitan. Gapo iti mayat agalad mo. Kayat mi asikat ti sumarunong nga agtugaw amang idaulo dito barangay tayo. Ay, maragsakan gapo iti imbagam. Sige, nga rod. Agfailak man iti kandidasi. Kumpadre ka kapitan, amom kati, ti agwarwaras asayang gusa. May papanitian niya. Panggap ka di iti umadanin ang barangay eleksyon. Uwan, kumpadre. Nadamag ko at umaray ka no ni Omer kas kapitan. Anya. Ni Homer basurero. Anya ngay mo ti amuna dayjay no panggap iti politika. Hindi pa nakaturpos iti panagadal na. Ti amuna lang kahit agpidot iti basura kan sumbrag iti simbaan. Agpaiso ti kinunam, kumpadre. Agin lilintag laing dayjay. Ayngam no makaigam iti kwarta. Malipatan nanto ti agarami diti umno. Gaya, Don Dolfo. Manula apulanan kat malpasan ti resort mo. Isupay man ang tipagkwartaan. Wen, kumpadre ka kapitan. Umadanin to ti panaglukat na. Kat sigurado, nagadunto ti umay a turista. Iti dayjay a resort. Oh, pare Omer. Agkalkalingatan ka, mate. Kan nakadungdung rit pa yung tasuot mo. Kunak man no napan ka nagkalkal iti basura. Ngem awan mat karga day tasako ngay gamaw. Among pare, at danang ko nga ungor ti Chinso. Kat sinurot ko ti pagtataudan na. Kat nakitak da Don Dolfo kon kapitan iti paset a pagpukpukanan da. At dapay mararami da pasdak. Anya? Wan pare, kat mapanak iti police station. Ipakitak ti vinidyo. Ala, kaduan ka pare. Tapno maaksyonan da ito adagos.
Saan arumbang agtultuloy da ita adakas nga ramid da? Kasla makikita konti kinaprogreso da ito a resort, kumpadre. Kita mum kadi. At dapay tisaan ko na ibagakan ka. Nagpaimula ak iti marihuana. Dito'y kabambantayan. Anya. Itala na ibagam kanyak da ita adun tulfo. Ha! At da pulis, kumpadre! Tumaraytan! Yung kantatang tiagligas! Puso, napalawlawan na kayo! Ingatan ka nagitiba yo! Ang mga numabalin tayo a pagsasaritaan da ito, mga sir. At! Ija istasyon ti pulisya ti pagsasaritaan tayo. Ala, sumurot kayo at si tatalugod. Jack ni namnama akas degam ti aramid da kapitan kan Dondolfo. Agasam, nagado ti pinapukan da kayo. Saan lada ita? Nagpamula da pa iti marihuana. No kasta. Drug supplier da nga rod. Ay, isumot lagayam akanayon nga agkadwada. Nagadugayam ti illegal nga aramid da. Ay, dirumbang akasta ti mangituray kada tayo. Saan adumruas ti barangay tayo, no saan analintag ti mangidaulo kada tayo. Pudno day ta ading. Gandamag ko akamang gayam ti sindikato day di adon. Nabayag ka nun nga imbestigaran dagiti polis. Ngam awan ti maalad nga ebidensya. Imbag ko na ma, tanangag ni Omar di ongor ti chinsaw, kat binidyo na ida. Win nga rod Manong Eman. Ay, no saan aga po ka ni Manong Omer? Amangan no agtultuloy ti madi nga aramid da. Ay, ading, inton bigat gaya man ti barangay eleksyon. Sapay ko mata mapagasatan ni paring Omer ang mga abak akapitan. Ay, kasta tinamnamaak, Manong Eman. Tapno mapadasan tayo mat tinasayaat, kan managtulong a kapitan. Agyaman kabaranggayan! Gaputa siyak ti pinilyo a kapitan, dito'y barangay tayo. Ket nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa siyak tinangabak a kapitan. Kablawan ka, pare. Nalaos pa tiragsak mi akabaranggayam, tas si katinangabak a kapitan. Agyaman. Congratulations, Manong Omar. Sika ti baro amang idaulo iti barangay tayo. Imbaglangan, tasan ang napagasatan jay sigud a kapitan tayo. Ay, imbaglangan ta sika tinangabak. Agpaisot ako na, ading Marcela. Kasapulan ti barangay tayo ti kas kini Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakkel a supor tayo. Ket ikarik, aramidek amin a kabaalak. Tapno maaramid ko dagiti pagrebengak. Laglagi po na kanayon, ano dakas ti aramid mo, dakas mat ti pagbanagam. Ngarod, nasaysaya at no intay aramidan ti pagayatan ti Dios, tapno natalina ay ti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin, papagayam, intay ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 kan 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa ken panagririri, masarakan mo ti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakas. Ngam umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib nga aggapo iti ngato. Natal na, naalumanay ken manakigayam. Manakipagrik na, ket agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma ken agin kukuna.
Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Napanan ka din ni tatang mo. Apay nga awan manan. Dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka no papananda. Ay, no ni dalmas manan apada na amamartakan manugal. Ay, awan manan no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manan tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manan ti arak wano sugalan. Kaungit yung manan ni tatang. Ay, apa day dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita akaaruba. Agngiwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman pwisitin. Malas samot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo nga min dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. No isardan ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalad na kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngamintun dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkon? Bingkul nga. Ti abakag ariniw-rew ah. Agsublin to amin anaabak. Nangisit to amin na kanawa yan. Na? Awan pa'y nakita ka nagswerte iti sugal. Ang mga no siyak to ti umuna abumaknang kan agswerte iti sugal. Sumardan kan. Ay, ang mga nudyak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Na? Ay sus. Naglawa ti basura na pangibarsakam. Siyak pa'y lang may. Alay, ada pa'y matgayam ar-aramidang bakit. Sige, siyak man lang ti agluto. Ay, alaman nga rod lakay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw. Hindi kagdanag, bakit? Tulungan kay ti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyamanakan ka lakay. Ad-adda amain labakan ka, tanadungo ka. Rumbeng lang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngam di tabangir, mas daawak no apay akan ayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat. Inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangag iti panagapa da. Apay di ka pala nakalutaw? Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbakan ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak. Tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawa kan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgayam, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay. Kasano ti panagluto? Awan mo araramidam. Sika na ti agluto. Ure awan mangmangan no di ka agluto. Anya? Tatang, awan ka diti makan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga may naluto itay bigat a balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan man ang tinaluto. Dinto mo nagluto, tinalaing nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay adi ka mat nagluto. Kat ada ka mat ladito unag tibalay. Ne, apay trabaho ti lalaki, ti agluto, ah. Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday na ramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng nga agluto. Inton sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? No agluto ak. Hala daw ako na. Mabisbisi na kun. Umay kan, tamangan tayo iti balay. Kababayin mo't kadalulo kun lulam. Anya ko mati pagbainam. Sa maysa, ada na pananda.
Ha? Agmay may saak. May kan tamanganta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama? Wan. Isong umay kan. Tagkuyog tanto ang mapan iti pagadalan. Sige ay pasensya ka na makipanganang iji balayaw. Mabisina kun. Umay kakit din. Tapnada kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kun lulam. Naimbag man ta nagluto da pay sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawid ak nga umay mangan. Maladawak no di dak luto. Imbag man. Iji balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adaman damagat. Anya day ta. Sige, sa anak mo tagumura. Apay ka di akanayon nga aga padana ng kantatang mo? Jak ammo. Siyak pa'y kat ti mababainin na. Kaya't ko pa yun ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka. Jak nga rod ammo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka di ti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri may naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak. Usarin mi inton rabi Wah, napat patagdibisyom, ngamda kami iti anak mo? Uray kas kasano. Adamat makabig ko akwarta, uray kas to ti bisyok. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur-uray, ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal, oh. No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigan. Ay! Kaya't masawan, napat patagday ta baraham? Sabali ti patag ti bisyo, sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam. Ngam, dinak mo't pakibyangan no anya ti aramidak. Lakay, nagapan samot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatep? Dadar mo kan piling Ay, kas kalaag dadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal ken agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano a kinasaritak, ngam dinak mat italtalag. No si kalaang ti kasjay ama nagbisyo, ay sos, jaklaam mo no anya ti mapasamak. Amangan no maibos ti pasensya ni Pileng, no kasjay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni piling mo't, awan lakit ang iwat adagos. Mabalin na dukot, ken bannog na dayjay, gapo iti aramid ti asawa na. Apaya ka na yun ka rumwar, piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awan man lamaganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki, Ay, narugit at talaga ta utak mo. Na. Narumwarak man. Iremremedyok ti masakbayan ti anak ta. Saan akasken ka aday tala bisyom tin into naram. Yung ka man di gumatang iti arak, tapno saan ako na rumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman di ta bisyom? Numadamag kong at lalaki. Jack lam mo, nasawan ti mapasama. Aramidam ati kayat mo nga aramidon. Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patag ti bisyok. Uray lipaten na ko, untay pa may samutan dita salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi yung ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsamot ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan lagi ti papeles ko. Day takaditinas asikasom, iso akanayon ka arumwar. Nana, kasta nga rod. Kasta ka day. Imbag man, tanagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatak nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga ta masurunak ngamin iti aramid na.
Mapankanto pa ija ayan da apong mo no mapanak ija abroad anak. Ano san tati agin na dayo? Tapno maisaganak tinasaya at amasakbayam. Mabayag ka ka di ijay nanang. 2 taon. Kalpasan na. Agawid ak ditoy. Ngam, agsubliak tumanan ija abroad. Kasta ka di. Amo ni tatang daytoy. Saan mo nga ibagbaga? Sana bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet. Agapa kayo. Mababayin akong. Iso apo manawak. Tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasaya at amasakbayam. Napaanan ni J. Manila ni nanang mo. Ngamawan pa ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador abarkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo. Huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririre kan agririyaw lulo. Maday ti agririre. Kan agiginura barok. Iji balay. Kanayon nga aga padananang kentatang. Liklikan dagiti banag a paggiginuraan barok. Kasta ti isursurok iti apok ani ana. Iso ana singpet ni Ana, lolo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinapa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro apok. Liklikan ti makiapa. Hello, nanang. Anak, ag-flight akon. Agsingsingpet ka dita, wan? Nasingpetak mo't nanang. Adak dito'y balay da lulo ador. Ada ngamin aramidan may ni Ana homework may. Ada ka din ni tatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro atin na pananda. Bayam dita, no kasta ti kayat na. Inawagan nyo ka di? Awan ganas ko ang mga awag kun na. Bayam aja barkada na ti pamaysana. Ala, agsingsingpet kawan? Uwan nanang. Woo! Piling! Enmon! Nangabakak iti sugal! Amangan nung nakadanon itan iji Hongkong tatang. Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iji Hongkong. Aglugan ka iti eroplano tapno amom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight ka nun. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hongkong. Si Kamit. Kanawa mo imbagbaga na kanya ka mapan iji abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. Nuadda ka. Kanayon kayo mo't nga agapa. Anya? Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Iso mo't lagay makanayon na rumar. Gapo ka no iti aramid yo. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apay agapo iti aramid ko. Kat jak mo't imbaon ang mapan agabroad. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka mat nga imawag, darmo. Apay nga anapan ka dita abroad adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka dagiti barkadam no apay. Napatpatigdakan ka. Saan ka di? Kwa, barkadak la dagijay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan kat apagbalinan ang katulong? Ah, Sa kala sumangpet no kay kayat mo? ay, bakit? Agawid ka na, pang-asim. Ay, saan analaka ti agawid? Sige, ipamaisam dagita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw, hindi ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kaawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito'y lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Itala maamiris ko ti kinapatag na, tata. Nung ngamin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa atao. No daytoy,